Ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Tini sir oro joining khaimani bwswk, family bwswk bwtak khlaikha? Tini oro Bisrambari Village Committee bisingo khopjak kwchar Bisrambari kamio noi poribarni 34 voter BJP, CPM yakare, IPFT yakare tini Tipra Motha o join khlai laikha. Borokno ang puila belai belai khe kha kwchang bai kha kuphur bai chobani chibai yapharo. Ebong ang sana muchungo amtwi khaino haste rwgwi jotto area, jotto VC, jotto block, jotto district o kwbangma borok, kwbangma bini kwcham dol yakarwi phaiwi Tipra Motha o gwdal phaibaio. Bono thekeno chwng saimano, Tiprasarok, Tripurani Tiprasarok, Greater Tipraland achievement khayachak, bongni tai chobano yakaglak. Ang belai belai khe hambai ma yaphro. Hambai. Age rogo bobo hai rok tongmani tabuk taisa abo se phaikha ka aste aste tei bwswk rok tak tong borok. Twrwk twrwk Tipra Motha songchajakmani 2 bosor kayakho. Kintu mo 2 bosorono Bubagrani kubui, Bubagrani kha bai khuk bai Tiprasarokno kobokmani nugwi, Bubagrani muktwi khiklaimani nugwi, ebong sak sakbo Tiprasani thinango kukubuino thangnani hinkha khe Tiprasarokno purely secure rwnani hinkha khe, political right, financial right, socially right rwnani hinkha khe, Tipra Mothani choba bai Greater Tipraland no chwng achievement ma khainai. Obono nugwi tabuk salbaria phaino tongo, mo 1.5 bosoro, 1 bosor swkang je songgothon tongmani, mo songgothonni phan tabuk kunu tulona kwrwikha, teibo kwbang kwbang phan wngwi tongo, ebong mo phan barino tongo. Party ni nok doglam phiyok rwlaimani abono rwgwi mo kamio no chikonsa panda, pandani panda twiphang chini tabuk Bisrambari Village Committee ni ADC bai chongjak nominated chairman, chini gamso Sikla Motha YTF Kendro Committee ni Sadharon Sompadok, Sikla Neta, chini Lemon Debbarma, Block President, Tipra Motha. Thwngjakmang, thwngjakmang, chwng tini emon jaga paisa paikha tabuk tei bukchok. Chwng tai tabuk thwngjakliya hinwi uansugwi, tei kwchak kuphur bo khailiya hinwi, kormo bo khailiya, kosom bo khailiya hinwi, ekmatro tabuk chini neta, ekmatro chini leader, je chini Tiprasani bagwi je uansuknai, ekmatro chini hani bubagra, chwng bubagrani logino chwng logi himwi bwskangni yapri, jesphano sitwng, nangkhe thwisinai, nangkhe thangsinai, jesphano sitwng chini je paithakni choba, chini je one last fight, chwng one last fight tongmani, chini je dabi, chini Tiprasarokni dabi ekmatro, chwng thangnani, chwng bwskang salo chwng phiyokjakna hwnkhe, chini bubagra sara tei khe kwrwi tabuk tei bukchok saimano, abo khe phaidi pal khe, tini kisa jodi buang tongo hwnwi bo khwnao, belai tei kha tongthogo. Bwskang salo chwng teibo chini chobano chwng kwrak khaina bagwi chwng thansa nango takhuk bosong. Chwng thansa hwnkha khe chini bwskang salo chwng tei kwrak wngnai, chini je demand tongmani, chini je mul chini je demand chini party ni amo Greater Tipraland, chini Tiprasani je hamkraini bagwi chini nijini hao chwng tini kwmati kwmati wng tongmani, aroni phiyokjaknani nijini hao chwng thwngjak tongmani, a jaga yokna hwnba matro ekmatro dabi, abo Greater Tipraland, a Greater Tipraland sabo tubui rwphainai, nwng ang thansa hwnkha khe chini bubagra tubui rwphai manai. Chwng ang thansa wngya hwnkha khe bubagra sajwk jibon tubui manglak. Bubagra chwng aswk tongwi manya. Chwng jotono nwng ang mililaiwi thansa chwng kwrak, chwng kwchak kuphur hwnyawi ekmatro chini leader chini bubagrano chwng jodi bwskango tonwi chwng hinkha chini joy no chwng nichinachi. Kwbangma borok chini je swkang kwbangma dabi sanwi thangkha, Tipraland sankha, onek sankha, phiyaba a dabi maya. Dabi maya ni karon tamo? Dabi manangwi bo, je kunu manai soknai manangwi bo, chini netritwo kaham no nango, chini je neta kaham no nango, bukhuk bai chini sambai wngya, abono karjokori khaina nango. Tipraland sanlaima sanlaimang, Tini prai 4.5 bosor IPFT rok. Tini IPFT no rutung ya khe tei kun jaga rutung maliya, kwmai thang hai se. Tapor kwmatwi kwmatwi. Abo haino IPFT ni je obostha tangma hai, abo tangwi wng, chwng jotono sai mano. Netritwo hamya, neta hamya hwnkhe a dabi bo haino kwmai ma thangnai. Phiya ba chini je Tiprasa rok, ta thwngna kwmatwi kwmatwi.